Usodolophu wesixeko saseGoli uDada Murero kunye namalungu ekomiti yakhe namhlanje batyelele indawo ekwenzeke kuyo intlekele yokuwa kwesakhiwo eOmonde izolo. Yimizimba elithoba ngoku esele ifunyenwe kwindawo yexhwayelo ngelixa abasebenzi abathathu bokwakha abasindileyo kodwa abonzakele kakhulu bechacha esibhedlele. Isixeko sithi iingxelo zokuqala zidiza ukuba umsebenzi wokwakha ubuqhutywa ngokungekho semthethweni, kungekho zicwangciso zesakhiwo ezingeniswe kumasipala namvume yokwakhiwo ekhutshwe ngumasipala. Nangona kunjalo isixeko sidlulise amazwi ovelwano kwiintsapho ezichaphazelekayo. Sekutholakala ukuthi ibingalandelanga imigudu efanele ekwakhiweni kwesakhiwo eswele abakhayo ngomsombuluko emini endaweni yase-Omonde. Umeya kumasipala waseJohannesburg kanye nabalingani bakhe bavakashele le ndawo njengoba ke imizamo yokuhlenga ibiqhubeka. Conduct inspection into the building, and we can now confirm that the last body that was unaccounted for earlier this morning has now been found and handed over to GPG. So we thought we should just confirm that. Some of the family members are also here on site, and we will have a bit of a small session with them. Umkhandlu uthi abanikazi balesakhiwo bazobhekana nengalo yomthetho kuphinde kubhidlizwe lesakhiwo. This one is a clear cut of non-compliance, and a company that has the capacity to build these big structures means it's professionals who should be knowing very well that they must comply. So I think in their own ways they wanted to short-circuit the system so that they can do their work without having complied, because they knew that their plans are unlikely to be approved. As you can see, they're already building just next to a power line, so they would not have been approved. So the responsibility now is to go after them, deal with them, so that we also send a message across that once you want to build, you must follow the necessary bylaws. Bayisishagalolunye abaphangalele kulesi sigameko kanti ke abathathu babangwa nezibi esibhedlela. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikunokulunga Mthembu ngise-Omonde.